Parlamentu Nasionál preokupa ho surtu ne'ebé akontese iha Xina no husu governu tau atensaun. Daudaun ne'e mosu tan fenómenu foun ne'ebé akontese iha Xina, ho surtu ne'ebé naran metapneumovirus, maske nune'e to'o agora seidauk iha deklarasaun ofisiál ruma husi Organizasaun Mundiál Saúde kona-ba perigu husi surtu refere. Maibé reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu ba governu no timoroan hotu nia preparasaun hasoru vírus ne'ebé posibilidade sei to'o iha Timor-Leste. Ita akompaña notísia iha mundiál, liuliu Xina, maibé ita mós labele pániku liu. Timor nia rezisténsia forte, i iha notísia barak mós, nasaun barak mós foti kazu husi Timor, aprende husi Timor Lorosa'e, oinsá jere situasaun COVID-19, ke la mosu vítima barak iha Timor. Tanba sira konsidera katak husi aprende husi Timor, maneja didi'ak tebes be situasaun COVID iha tinan hirak liubá. Maibé na realidade se agora ida-ne'e mosu fali, ita seidauk haree husi saúde mundiál, liuliu husi Nasoins Unidas, seidauk alerta kona-ba perigu husi surtu ne'ebé ke mosu iha Xina. Husi parte saúde, WHO, seidauk fó sai, seidauk alerta, maibé ita husu atu ita-nia Ministériu Saúde iha ona planu prepara ona atu oinsá halo prevensaun ba situasaun ne'ebé mosu iha Timor. Nune'e mós deputada Helena Martins husi bankada Fretilin hateten, Timor-Leste iha ona esperiénsia hasoru surtu hanesan pandemia COVID-19, tanba ne'e nia espera ho vírus foun ne'e, Timor-Leste bele halo jestaun ne'ebé di'ak hodi prevene vírus refere. Tuir ha'u-nia haree, tuir ha'u-nia, ha'u hanesan deputada, mezmu ke husi opozisaun, maibé ha'u-nia haree katak ne'e oinsá governu tenke halo jestaun ida di'ak hodi halo intervensaun ba iha surtu ida-ne'e. Tanba uluk kuandu akontese 2019, balun, líder balun mós hatete dehan katak buat ne'e bosok. Mas afinál, ao cabo, ita Timor-Leste maka halo kontrola di'ak hodi minimiza ita-nia mate ne'e menus. Ne'ebé iha ASEAN ne'e ita iha rezultadu di'ak ne'e tanba ida-ne'e. Vírus metapneumovirus umanu ho sintomas hanesan me'ar, inus-metin, kakorok moras no isin-manas. Adriano Verdial, Marito da Costa, GMN.